Kabu hpa mungga punra hta aten shagu Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam shang la nga ai hpunau ni yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga u ga law. Ja pawt yu rawt wa ai hte, kabu hpa mungga nggwai hpe, gap madat let myit pyaw pyaw, mungga hte rau sa hkrung ga law. Dai ni dahpawt kalang mi bai, anau ni rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun atsam chyawm la na, npawt chyum ga hpe hti na re. Luka daw kaba 5, daw kaji 31, 32 hta rawng ai chyum ga hpe hti na nngai. Yesu gaw, hkam kaja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha ra ma ai. Dinghpring ai ni hpe myit malai lu hkra shaga na, ngai sa du ai n rai, yubak kap ai ni hpe shaga na she sa du ring ngai, ngu nna shanhte hpe htan mu ai. Na la sai mungga gaw anau ni hkum ngau shagu hpe ga shaga nga sai. Ndai chyum ga hpe n-gun atsam la na matu ga baw langai shaw da ai. Tsi sara Yesu. Anau ni tinang a hkum hpe tinang yu dat yu u, myit dat yu u. Manang hpe mara grai chye mu ai masha rai nga ai kun? Lama manang hpe mara grai chye mu taw nga ai masha rai yang gaw, dinghpring ai masha, shing n rai, dinghpring dum ai masha rai nna, Hkristu hpe n hkap la ai masha, Hkristu a shinggan na masha re. Hpa majaw nga yang, Hkristu hpe kamsham ai masha n re, tinang a hkum, tinang a atsam hpe kam ai masha rai taw nga ai majaw re. Shing re ai ni gaw Karai Kasang a hkye hkrang la ai chyeju hte tsan mat chye ai. Tinang a hkum hpe tinang yu dat ai shaloi, n hkum n tsup ai, shut shai yubak mara lu ai wa re, ngu nna myit hta e hkawn hkrang hkam sha nga ai rai yang gaw, Hkristu hpe hkrum lu na masha, shing n rai, Hkristu hpe lu la mai ai masha, Hkristu hpe lu la ai masha re. Dik shalai tsun ga nga yang, makam masham a ningbaw ningla ni mi rai tim, Hparishe ni, laika ka sara ni, Karai Kasang a masha hku gaw hkam la nga tim, hkye hkrang la ai lam a shinggan na masha ni sha tai taw nga ma ai. Mi sha anhte hti ai chyum ga, Luka daw kaba 5, daw kaji 31, 32 hta rawng ai chyum ga gaw, kang hta sha ai Lewi a nta hta, kang hta ai ni hte masha law law wa, Yesu hte rau shi a sape ni rau sha dung sha nga ai hpe mu ma yang, Hparishe ni hte shanhte a laika ka sara ni gaw, shi a sape ni a lam wu wu di di nga nna, nanhte hpa rai kang hta ai ni hte, yubak kap ai ni hte rau lu rau sha nga myit ta? Nga nna mara shagun ga tsun ma ai. Shaloi Yesu bai tsun ai ga gaw, hkam kaja ai ni tsi sara n ra ma ai, machyi ai ni sha ra ma ai. Dinghpring ai ni hpe myit malai lu hkra shaga na ngai sa du ai n rai, yubak kakap ai ni hpe shaga na she sa du ring ngai, ngu nna shanhte hpe htan ai, ngu ai gaw, mungga hta adan aleng rai nga ai. Dai rai majaw, hkam kaja ai masha, hkye hkrang la hkrum ai masha tai lu na matu gaw, nambat langai, tinang hkum hta yubak mara lu nngai, i, n hkam kaja ai masha rai nngai, ngu ai hpe hkawn ra ai. Nambat lahkawng, shaloi tinang a sak hkrung lam hta Hkristu hpe ra nngai, ngu nna myit hkawn wa na ra ai. Nambat masum, Hkristu hpe yin la nna lu la sai rai jang, masha hpe yu ai ningmu san seng wa ai, shamai tsai hkrum ai masha, hkye hkrang la hkrum ai masha, tai lu na ra ai. Yesu tsun ai ga. Yesu du sa ai lam gaw, machyi nga ai ni hpe tsi na matu sa wa ai re. n ding n hpring ai ni hpe ding hpring ai lam hpe jaw ya na matu du sa wa ai re. Hkristu a marang e dinghpring lu na lam, Hkristu a marang e hkam kaja lu na lam, Hkristu a marang e shamai shatsai hkrum na lam, Hkristu a marang e hkye hkrang la hkrum na lam rai nga ai, ngu ai hpe, Yesu Hkristu gaw adan aleng anau ni hpe ga shaga nga ai law. Hkam la lu ai chyeju ni hpe myit dum let shakawn, hti n dang ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu, shakawn hkungga ni hte Madu man de sa shang yang, hkap la shaman ya rit wa, Karai. Hkam la lu ai chyeju yawng gaw Madu nang jaw ai hkrai, anhte a atsam hte hpa mung n dang di lu ai, shinglet hte shakawn n ma, Karai a chyeju ni wa, anhte a ntsa hta law htam nga. Chyeju shakawn nga, Haleluya shakawn na, Karai mying ningsang a nga u ga law. Dai ni na dan hta, myit masin yawng mahkra hte, Karai a chyeju hpe shakawn na, la la la, Karai a chyeju hpe shakawn na.